Good morning, good morning, muoz-doic ziex dauh, gorx gorx youz youz, pongx youv, yiem go yiem fatv. O, daaih huaav ndeic loh, muoz-doic aac. Janx nyei เดือน 7 วันที่ 13, 2026 loh. Jorm yaac jorm, yuoqv yaac yuoqv, juangv yaac juangv, namx yaac namx. Mbuo mangc gaax Ziouv Dingh lorz zinh lorz nyaanh nyei mienh, mbuo mangc gaax naaiv dorngx sie ndutc ndutc nyei buangv nzengc Ziouv Dingh, maiv kungx deic, seix zaangc maiv henv mienh, lorz zinh lorz nyaanh. Ziouv Dingh seix zaangc lungh ndiev naaiv daaih hnangv nor naaiv hnangv, hnangv nziouv baeng douh nor. Mbuo muoz-doic aac, yaac gorngv mbuo ganh lorz nyanc lorz hopv hnangv. Mienh yaac daaih maaih lorz nyanc lorz hopv nyei. Haaix nyungc yaac laengz deix zinh nyaanh daaih kouv gau oc. Hello, wuonh ceng taux wuov ndeic-hlen ndeic-mbaiv daaih, muoz-doic aac. Lauh deix mv duqv buangh mbuo muoz-doic niaa, mingh haaix ndau yaac mv haih mingh aqv. Mangc gaax, yie la'kuqv mv dorh jienv mbiauz daaih. Hitv deix yie mingh mbaac mbiauz nor, korv-fiqv daic aqv. Maaiz duqv ziex mbuoqc ziex mbuoqc nyei guangc jienv biauv, yietc mbuoqc longc diqv dien diqv dien hnangv longc. Hitv deix gorngv mingh mbatc nor, zuqc mingh maaiz aqv. Yietc mbuoqc siec ndorn. Muoz-doic aac, mbuo gorngv dongh naaiv kuiv lunx mv kuiv gox, gox daaih gengh kouv haic. Mv zoux yaac mv duqv nyanc, mv zoux yaac nzeix maiv qaqv, mv mingh daaih mingh duqv daaih yaac kouv. Haih hungh zoux loh, muoz-doic aac. Se maaih norm maaih jiex daaih, mbuo mingh haaix yaac maaih ninh tengx jienv mbuo nor, se mv zuqc nzauh. Lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv daaih dongh naaiv hnangv oc. Muoz-doic aac, gengh laengz zingh mbuo mangc oc. Wuonh seng hnoi-hnoi daaih lorz zinh oc. Mv lorz yaac mv duqv aqv oc, zuqc lorz. Diuh geh naaiv se mbuo gaeqv taux haaix liuz mbuo dongh baqv mbiuv jienv gorngv njang hnoi gaeqv haaix nor oc. Mv zeiz naaic mbuo mv hiuv duqv mbuo gaeqv taux haaix nor, baac se guaih mbiuv jienv hnangv lorqc. Se nor mbuo gaeqv taux haaix mbuo daaih hiuv nyei oc. Se daaih hnangv nor, gorngv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv seix zaangc lungh ndiev mbuo ziouc dingh mienh maanh. Gengh se gorngv maiv zenx, hopv maiv zenx, gorngv maiv zenx nyei aqv. Guinh deix mv bung, ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv ih zanc deix naaiv ninh mbuo siang aengx zoux daaih gomv jienv. Ih hnoi ninh mbuo aengx zuangx maeqc mv bei, zuangx nyungc mv bei oc. Zoux liangx zoux ndeic mienh maiv guoqv naaiv hnangv nor, yietc baan jiex liuz yietc baan taux, yietc nyungc jiex liuz yietc nyungc taux. Meih yaac maaih nyanc yaac maaih hopv, yaac mv nzauh zinh caiv, yaac mv nzauh zinh. Zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, kouv deix hnangv oc. Kouv deix hnangv lorqc, haaix nyungc yaac daaih duqv nyei naaiv. Ninh mbuo zorqv kuotv baqv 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 ziangx hnangv nor liuz, ninh mbuo zuangx nyungc daaih zuangx aqv oc. Daaih hnangv nor, mienh jien mienh, mienh jien mienh caux mienh lueic mienh kouv nyei. Ninh gorngv jienh naaiv duqv nyanc kuv, lueic mv duqv nyanc kuv nor. Zeiz nyei fai? Muoz-doic aac, ziux deix nor bun mbuo muoz-doic duqv mangc duqv hiuv. Mv norm dorngx naaiv se ziex diuh jauv daaih gapv zunv norm dorngx oc. Norm dangh siqv naaiv janx camv dingc aqv. Hnangv nor hnangv oc. Wuonh ceng gaeqv biouv loh. Hello, naaiv mbuo nyei gong daaih duqv naaiv hnangv, muoz-doic aac naaiv. Tongv dapv jienv naaiv sie liuz daaih, mv zuqc mingh haaix ndau lorz aqv. Dorh mingh dorh jienv nzuonx, daaih taux aeqv, duqv gaeqv aqv. Mba'hnoi ninh an horngc namc lo haaix, bingx ndau lo haaix orqc. Zoux gau janx yaac haiz hnangv nor, haih buatc mienh nimc nzengc zorqv nzengc ninh nyei 20 norm tongv, maaih 10 mborngv nyei tongv aqv. Jiex daic oc. Naaiv deix bun muonc naaiv, janx zoux daaih lauh haic aqv. Mv jiem aqv. Gaeqv biouv, gaeqv biouv aqv naaiv. Gaeqv biouv zornc zinh naaiv zornc nyaanh. Zinh naaic, zinh naaic mienv nyei waac saah. Zinh naaic mienv nyei waac, nyaanh naaic mbuo mienh nyei waac oc. Lorz zinh lorz nyaanh nyei mienh, yietc hnoi jiex naaiv, yietc hnoi jiex wuov, hitv dangh mingh mba'mbiauz aqv. Hitv dangh mingh mba'mbiauz. Suauv za'gengh mingh, za'gengh mingh mangc yie. Naaiv zuqc nanv jienv, zuqc hlopv jienv, hlopv jienv zinh. Hnangv nor, hnangv nor hlopv jienv daaih. Da'yangh, da'yangh nyei mingh loh. Lungh mopv maengh nyei, buatc lungh yaac nzang nzengc aqv. Lungh maengh mbuo mienh yaac lungh yaac nzauh, lungh hlorngx yaac nzauh, duih mbiungc yaac nzauh. Gaeqv biouv loh, muoz-doic aac. Oix mangc se yaac mangc camv deix, mv mangc yaac mangc zoqc deix, yaac mv benx nyungc. Naaiv wuonh seng nyei gong daaih dongh naaiv hnangv, meih mbuo muoz-doic aac. Naaiv ninh se bungx bungx jienv wuom nyei, bun jienv orqc yaauc nyei. Yaauc lorqc, gengh yaauc nyei. Gorngv taux deix, a'hnoi dauh pong-youv, ninh gaeqv duqv deix fun-mboh dorn bun yie mbuo nzuonx mingh zaang nyanc nor. Za'naaic aengx huaang daaih orqc, ninh bun tongv yie boqc jienv daaih, yie daaih dapv nyei sie liuz guinh cuotv huaav bun mingh zorqv fu'zeih bieqc lotv. Auv ninh mv tengx yie mangc fun-mboh dorn aah, ninh gorngv ninh mangc nyei mv buatc nor. Za'gengh daaih daaih ganh za'gengh nqa'haav norm sieqv ping nganx zuqc yaac mv bei lorqc, muangx maiv haiz deix wuov se maaih ndau mbung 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 nyei orqc. Hnangv nor, nganx zuqc yaac mv duqv nyanc loh. Mangc gaax dih hnoi daaih aengx, ninh aengx gaeqv duqv deix se daaih duqv nyanc yaac mv bei mv hiuv naaiv. Laengz zingh mbuo muoz-doic mangc oc. Huv nzengc aqv, waaic nzengc aqv, nzuonx taux biauv daaih jangx zuqc oc. Naaiv, nganx zuqc nzengc aqv, jaa yie dorh daaih guangc naaiv oc. Muoz-doic aac, huv nzengc loh, mv benx nyanc loh, ga'fitv deix aqv oc. Se huv nzengc aqv, mv duqv nyanc haih hungh zoux. Da'nyeic hnoi daaih mbuo ganh aengx duqv jiex zaang jiex. I norm tongv naaiv heuc yietc mborngv, biei norm naaic heuc i mborngv nor oc. Mangc wuov, ih zanc naaiv faix yaac zuqc nongc aqv, biouv aac, mv nongc yaac mv maaih aqv oc. Nzueic nyei, naaiv nzueic haic oc, nzueic oc. Mv zeiz gorngv nzueic daic oc, gengh nzueic haic nyei nor. Nyanc maah, gaam haic aqv. Naaiv mbuo meih meih yie yie. Lorz zinh lorz nyaanh naaiv se hec nyei, nyungc baav yaac aqc nyei. Lorz zinh naaic, yie duqv kouv lorqc. Mv deix hnoi zuqc wuov nor pan pan nor oc, mv pan pan naaic yaac mv maaih biouv mv buatc nyei. Muoz-doic aac, mangc aqv oc. Ziux jienv njiec ndiev, lungh lungh lamh lamh nyei mangc biouv nyei. Dauh fongc youh nyei ndeic naaiv gengh zuqc maaih biouv camv nyei, muoz-doic aac. Se gorngv nduov mbuo muoz-doic aqv naaiv. Zuqc maaih camv nyei oc, mangc maaih jiex diqv dien. Naaiv za'gengh gaeqv daaih oc gengh, naaiv maaih camv nyei oc. Naaiv biouv-baeqc yaac maaih. Naaiv mv maaih biangh aqv. Nzueic gau, bingx nyei huaav gorqv. Naaiv biangh aac, cuotv daaih loh maaih naaiv. Naaiv mv deix naaiv nzueic hoz naaiv, mv deix naaiv ih hnoi duqv gaeqv, i buo wingh duqv gaeqv. Ok, ziux deix nor liuz bun. Yie gaeqv jienv liuz naaiv njiec, gaeqv jienv liuz naaiv mi'aqv. Uv, naaiv duqv dorh janx-jieqv daaih. Duqv dorh janx-jieqv daaih caux yie gaeqv biouv maah oc. Dih hnoi yie mingh lorz dauh janx-jieqv daaih. Yie gaeqv biouv gaax. Yie mbuo mv caux doic oc, maiv juv ga'naaiv lorqc, gaeqv biouv hnangv. Gaeqv biouv hnangv lorqc, mv juv ga'naaiv lorqc, janx-jieqv naaic. Gaeqv biouv mienh daaih hnangv nor ni oc. Pan tin pan deic nyei. Naaiv pan hnyouv naaiv lorz biouv, lorz nyaanh nor, yie gorngv mv zeiz lorz biouv, lorz nyaanh naaiv. Aengx njiec yietc kang aqv oc. Hello, hello, yie loc gorngv taux gaeqv biouv. Hlo yaac gengh ngou biouv, faix yaac gengh ngou biouv. Mv dungx huv hnangv. Dongh jienv janx-jieqv muangx daaih caux yie pan lorz biouv. Pan pan dangh yie lorz wuov, pan dangh lorz zienh biouv, pan pan dangh lorz hieh biouv. A'hneiv dingc aqv oc. Mbuo mangc oc, lauh lauh wuonh seng dorh jienv, dorh jienv janx-baeqc janx-jieqv daaih lorz pan gaeqv, gaeqv zienh, gaeqv zienh gengh ngou biouv nyungc wuov. Mbuo mangc gaax oc, wuonh seng gengx nyei lorqc, wuonh seng naaiv buatc hnangv nor hnangv baac. Duqv yietc mborqv aqv, duqv yietc tongv oc, mv zeiz duqv mborqv lorqc, duqv yietc tongv nor, tongv aqv oc. Taux wuonh seng yaac hnaangx oc, muoz-doic. Kuv dingc aqv. Guai yaac maaih. Hungh mbuoqc. Then they bought the land, no city, the government would control it there.